Okay, hello everybody. Welcome to the second video clip. Okay น้องๆจ๋าขอต้อนรับเข้าสู่คลิปที่สองนะจ๊ะเด็กจ๋าคลิปสองจะเป็นคำศัพท์กลุ่มนอกจากนี้ลูก Okay the second video clip is going to be นอกจากนี้นอกจากนี้ what is it เป็นการขยายความเพิ่มเติมลูกน้องๆค่ะ if you want to write some more information okay next one wait we have furthermore นอกจากนี้นะจ๊ะ furthermore you want to add some more information furthermore what's more this is the first group for นอกจากนี้ alright moreover besides don't forget the s alright don't forget the s here in addition alright in addition alright in addition and additionally if you don't want to write in you can also use additionally all right as the connector these ones are the same it means นอกจากนี้ in Thai we use a clause after these connectors clause okay wait or in Thai it's called ประโยคลูกนอกจากนี้นะจ๊ะ in Thai for example this new magazine is very interesting okay you want to add some more information you don't want to write a full stop you use these connectors okay I'm going to use moreover but you can use any of them all right moreover don't forget this semicolon moreover and comma here okay the new magazine is very interesting moreover it has a lot of great articles มันยังมีบทความที่ดีเยอะมาก it has a lot of great articles articles in Thai แปลว่าอะไรลูกบทความจ้ะ okay and full stop here okay this is a good example for these connectors okay you can use any of them apart from moreover right ใช้คำไหนก็ได้ลูกนอกจากคำว่า moreover ใช้ได้หมด6 คำลูกกลุ่มนี้ต้องบวกประโยคนะจ๊ะเด็กจ๋า
โอเคน้องๆจ๋าต่อไปลูกอีกกลุ่มหนึ่งของนอกจากนี้แต่จะบวกคำนามลูก the other group for นอกจากนี้ we got to use a noun or nouns okay after after the other group of connectors for นอกจากนี้ alright let's see okay we have apart from these apart from we use nouns or noun with these connectors okay aside from not to mention in addition to likewise and besides just now we learned the first group of นอกจากนี้ and we saw besides as well so besides can use can be sorry the word besides can be used with a clause and with a noun okay we can use both a clause and a noun with besides all right but this group we use a noun or nouns with these connectors all right the same meaning my dear นอกจากนี้ลูก wait นอกจากนี้ right again it's not straight ไม่ตรงนะจ๊ะเขียนไม่ตรงเขียนใหม่นะจ๊ะ okay we use a noun or a gerund here for example apart from นอกจากการเต้นแอโรบิกส์แล้วฉันยังชอบการวิ่งและว่ายน้ำด้วยโอเคไหม try again นอกจากการเต้นแอโรบิกส์แล้วฉันยังชอบการว่ายน้ำและการวิ่งด้วยlet's see apart from doing เต้นแอโรบิกส์ห้ามใช้ dancing ค่ะ doing ค่ะ not dancing doing aerobics comma apart from doing aerobics see we use a noun or a gerund with these connectors apart from doing aerobics we also enjoy jogging and swimming all right full stop okay next group we're going to talk about giving an example or more than one example okay let's see giving an example or examples whatever one or more than one
การยกตัวอย่างประโยคลูกนักเรียน There are three groups. Okay, three groups for this. Group 1. Group 1. For example, you can use this. For instance, e.g. Okay. The first group we can use with a clause ก็ได้ or we can use with a noun whatever เอาใหม่นะ again clause or noun okay or gerund เดี๋ยวนะ a noun or a gerund here okay whatever the second group we use all the connectors of the second group with a noun or gerund only กลุ่มสองน้องจะใช้แค่กับคำนามลูกใช้กับประโยคไม่ได้ลูก we have ie like such as namely แปลว่าเช่นนะจ๊ะตัวอย่างเช่นนะจ๊ะ we can use these connectors with a noun or a gerund only บวกประโยคไม่ได้นะจ๊ะเด็กๆจ๋ากลุ่มแรกบวกให้ทั้งหมดเลยลูกกลุ่มสองบวกแค่คำนามลูกแป๊บเดียวเขียนไปเนาะไม่พอโอเค and the last group the third group we use there is only one connector for the last group for this one you use one word for the last group and we use this connector with a clause only to illustrate okay we use this with a clause only you must not use this connector with a noun or gerund okay it is wrong okay so these are all the connectors for giving an example or examples all right okay and the last group for today last but not least all right I like to say this last but not least okay clause of purpose if you want to speak or write your purpose purpose in Thai it means จุดประสงค์ลูกประโยคที่บอกจุดประสงค์ของตัวเองหรือเป้าหมายลูก clause of purpose
We have two groups for this. The first group, okay, the first group in Thai we แปลว่าเราแปลว่าเพื่อว่าเพื่อว่า dot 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 เพื่อว่า here we use so that but don't forget the word so that can also be so อย่าลืมนะจ๊ะ so that สามารถแปลว่าดังนั้นด้วยลูกนะแต่ว่าณที่นี้ so that จะแปลว่าเพื่อว่าลูก in order that alright the first group we use a clause with these connectors clause โอเคประโยคลูกคำว่า so that กับ in order that ใช้กับประโยคตามหลังลูก for example we eat food and drink water in order that เรากินอาหารและดื่มน้ำเพื่อว่าเราจะไม่ตายไง we eat food and drink water in order that we can survive full stop see when you see the word เพื่อว่า here in order that we use a clause after the connector okay and the other group for clause of purpose and the last group and the last topic for today for our integrated English course okay the last one in Thai we call it เพื่อที่จะนักเรียน in Thai we call it เด็กๆจ๋าเพื่อที่จะลูกเพื่อที่จะ the first one is เพื่อว่า here is เพื่อที่จะ okay if you want to use these connectors we use with an infinitive or verb กริยาช่องหนึ่งไม่ผันรูปหรือเรียกว่า verb infinitive ลูกตามหลังโอเค you can use to or so as to เพื่อที่จะนะจ๊ะ and in order to จะใช้ to ก็ได้ใช้ so as to หรือใช้ in order to ก็ได้ทั้งหมดจะแปลว่าเพื่อที่จะลูก all of these connectors are the same but we use a verb or an infinitive after these connectors I am going to give you an example but I'm going to give you the same example as the former one ครูจะลองยกตัวอย่างนะลูกนะเหมือนตัวอย่างเมื่อกี้แต่ว่าเปลี่ยนคำศัพท์และเปลี่ยนกลุ่มแล้ว for example we eat food and drink water so as to เพื่อที่จะเรากินข้าวกินอาหารดื่มน้ำเพื่อที่จะอยู่รอดเห็นไหมด้านหลังนี้เราจะเติมแค่ survive ลูกเพราะว่าต้องบวกด้วย verb infinitive ตามหลัง if you see this sentence you use to use so as to or in order to but we use with an infinitive here เราต้องตัดคำว่า we ออกไป and we cut off can here we use only survive because this is the rule เราใช้ infinitive ตามหลังลูกเข้าใจเนาะเผื่อใครเลคเชอร์ลูก
if you want to write something, you can write now, but you can wait for my lecture. I mean my note, lecture note. I'm going to give it to you all after you finish watching everything, okay? Okay, now you know maybe 70% of all the connectors in English, okay? I hope you're going to use these connectors, okay, to write a good article, research writing or business writing, okay, whatever. อย่าลืมนะม.4 ลูก เราจะโฟกัส on อังกฤษสำหรับถ้าเป็นการเขียนนะ การเขียนเชิงวิจัยนั่นแหละม.5 เป็นการเขียนเชิงธุรกิจ แต่พี่พจน์จะลงวิจัยให้เลย ธุรกิจจะสอนแค่การเขียนเรซูเม่อะไรแบบนี้การเขียนอีเมลให้น้องได้เห็นภาพว่าเป็นยังไงก็พอ อย่าไปลงลึกลูกปวดหัว เพราะเราใช้น้อยมาก แต่ว่าเขียนวิจัยหนูต้องใช้อยู่แล้วตอนมหาลัยโอเคนะeverybody okay if you finish this okay please let me know ถ้าน้องดูจบก็บอกพี่วอนลูกทางกลุ่มนะจ๊ะเดี๋ยวจะส่งเลคเชอร์ให้เป็นเลคเชอร์ที่วอนก๊อปปี้ทีละสไลด์นะลูกถ้าไม่อยากจดก็รอเลคเชอร์นะจ๊ะถ้าเกิดจะจดเองก็ได้ลูกไม่เป็นไรนะโอเค so it's time to say goodbye for now enjoy your holiday your weekend okay see you next week bye take care นะจ๊ะตอนเด็กๆจ๋า take care ลูกสวัสดีค่ะ